Bank Ratik Ceria di Kecamatan Banjarmasin Tengah berhasil mengolah ratik menjadi produk bernilai jual nang kaya kerajinan tas, kembang wan barang kreatif lainnya. Inovasi dari Bank Ratik Ceria Kecamatan Banjarmasin Tengah ini diharapkan dapat menjadi inspirasi kecamatan lain untuk menciptakan kreativitas dalam pengelolaan ratik karena dapat mendukung ekonomi melalui produk daur ulang. Bank Ratik Ceria di Kecamatan Banjarmasin Tengah berhasil mengolah ratik menjadi produk bernilai jual nang kaya kerajinan tas, kembang, wan barang kreatif lainnya. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakoni Prima TV di sela-sela melihat hasil olahan nang dilaksanakan jajaran Kecamatan Banjarmasin Tengah baisukan Senin 28 April 2025 menyatakan sangat mengapresiasi hasil daur ulang ratik ini. Inovasi dari Bank Ratik Ceria Kecamatan Banjarmasin Tengah ini dapat menjadi inspirasi kecamatan lain untuk menciptakan kreativitas dalam pengelolaan ratik karena dapat mendukung ekonomi melalui produk daur ulang. Muhammad Yamin menyatakan mesin pencacah mini di Bank Ratik Ceria ini sangat efektif untuk mengolah bahan-bahan nang kada keras. Warga pun diminta untuk aktif memilah ratik matan rumah sebagai langkah awal penanganan ratik nang lebih baik. Yang pertama adalah kita sangat mengapresiasi apa yang sudah dilaksanakan oleh khususnya Ibu Camat beserta seluruh jajarannya, khususnya kelurahan, Kecamatan Banjarmasin Tengah ya. Jadi ini satu apresiasi yang luar biasa. Mungkin terkait apa yang sudah kita lihat bahwa ada cacah mini, terus ada daur ulang yang bisa diolah lagi gitu ya. Jadi banyak yang sudah dibuat oleh teman-teman khususnya lurah-lurah di Banjarmasin Tengah ya. Nah, ini kita juga bisa berharap nanti di kelurahan yang lain juga bisa mengolah, mendaur ulang sampah-sampah yang masih bisa dimanfaatkan untuk didaur ulang. Jadi sekaligus mungkin acara halal bihalal ya tadi hari ini luar biasa. Nah, ini kita bicara apresiasi ya, ini kita harus ada ide dan inovasi ya untuk masalah terkait masalah daur ulang sampah. Ya, pasti itu terus mensosialisasikan pilah sampahnya, dan harapan kita langsung bisa didaur ulang, diolah semacam yang sudah dibuat oleh rekan-rekan atau teman-teman di Kecamatan Banjarmasin Tengah. Camat Banjarmasin Tengah, Maslun, menyatakan sabarataan kelurahan di kawasan Banjarmasin Tengah diminta untuk bersama-sama berinovasi serta berkreativitas wan memberikan gagasan dalam upaya pengelolaan ratik. Dengan adanya kedaruratan sampah ini, mungkin ada tercetus ide-ide lah sebenarnya. Wah, jarku nih, bubuhan kelurahan nih, ayo pang berinovasi dengan adanya sampah ini. Coba ikam cari kaya apa caranya. Sekalinya bah datang macam-macam, sekalinya datang nih ada yang mesin pemecah, apa namanya tuh, pencacah sampah, tapi skala rumah tangga aja pang sebenarnya. Kemudian ada yang membuat dari kotak tisu, membuat macam-macam, ada bola lampu. Nah, berarti kan itu kreativitas, berarti jalan berarti lah. Jadi dengan adanya daur sampah ini membawa hikmah, membawa berkah. Nah, jadi ulun melihat dari sekian kelurahan yang ada di kecamatan ini, ada 12 kelurahan, yang nyata ulun lihat ini di Kelurahan Gadang. Dulu berpuluh-puluh tahun sampah itu meluber sampai ke tengah jalan. Dan biasanya kalau sudah tengah malam itu kada kawa dilewati, cuma hanya satu buah kendaraan. Sekarang cuma hanya beberapa meter sampahnya. Nah, itu berarti kan mampu menggerakkan masyarakat, artinya kesadaran masyarakat tuh lebih diutamakan untuk bagaimana mengurangi sampah yang ada di kelurahan masing-masing. Jadi alhamdulillah dengan adanya ini masing-masingnya mewilayahi, jadinya memperhatikan kelurahannya masing-masing. Jadi kada ada lagi yang mengurusi kelurahan lain, jadi khusus kelurahannya. Jadi sama-sama bagus jadi akhirnya. Kalau ini sudah berjalan dengan baik, kesadaran meningkat, insya Allah sampahnya akan teratasi. Aku yakin, insya Allah.